Vanhu va ka hina ni ze ni vulavula aka YouTube ka channel ya mina, ni vulavula timhaka ta special, ni le ka TikTok ni vulavula timhaka ta special, ni le ka Facebook ni vulavula timhaka ta special, ni le ka Twitter. N'wina mo ka mi nga ti vona ti-video leti ni vulavulaka tona, mi ya aka channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel, mi ta fika mi vona video leyi vulavulaka ku special xi tirha yini. Se vo tala vanhu vutisa va ku special xi languteka njhani. Hi xexo special lexi xi langutisaka xiswona. Van'wani va xi sweka xi ri tani xi kha xi tsakama, van'wani va xi teka va xi omisa for ma 2 to 3 days. Loko se xi omile xi ome ku fana na mbangi, n'wina mi byaka mbangi mi tiva ku mbangi or miroho ya mukhusa. Loko xi omisile va teka va xi chela ka poto or ka pani, mi chela mati xi vila. Leswo talatala ku xi endlisa ku ni nge mi byeli swi le sayitini, n'wina mi ni lavaka for serious ma swi ta ku ni kumeka kwihi. Ivi loko xi virile mi xi endlisa sweswo. Na n'wina a ni vulavula hi timhaka ta ti-back pain or na mabadi na xinyama xa susa. A ni vanhu vo tala hi tsutsumela kwalaya ma ku twisisa ku ni vulavula ku yimusa, ni vulavula na vatswatsi tsutsumela hala a xi tirhisiwana ntsena. Na vanhu va xisati va xinwa, mara ka vanhu va xisati va fanele va limita, va nga xiswi ku fana na hina vanhu va xinuna. And then kombela n'wina vanhu va xisati mi nga nyiki mani na mani mi endlela, mi fanele mi endlela hi varhandziwa va n'wina lava nga kusuhani swinene na n'wina. A xi endliwi hi mani na mani swilo leswiwana. Loko ku ri yini i tshama na nuna wa wena, hi ye fanele ku endlela tiyele or xaka ra wena or un'wana la nga kusuhani swinene n'wi tshembaka, hi ya fanele ku endlela xona. Se xexo tiya special or yaleyo tiya special ri languteka so, bilomu ra kona or ximudyani xa kona xi languteka so, or xisinya xa kona xi languteka so. Loko mi nga xi twisisi mi vutisa lava xi tivaka, vanhu vo hambanahambana va yi tiva tiya leyi ku yi langutiseka ku yini. Mi nga khi swin'wana na swin'wana loko mi fika nhoveni or fika mi tsuvula xin'wana na xin'wana, mi languta na rimitsi ra kona, mi languta na makamba na matluka ya kona, mi languta na mabulomu ma kona, kuma mi hi ndlela yihi hikuva mi nga ta kota ku swi twisisa. Loko mi nga swi twisisi mi vutisa lava yi tivaka ku hi yona xana ke.